Kwthar pandano khumriwi chengmani logi logi chwng joto palai rohor bai kha. Belai belai hambai sir no, tini chini o panda phai manjagwi, tini chini pandano cheng rimani bagwi. Ang koinai chini borok gwnang teisa borokni achukthai achuknani bagwi. Phaidi hwnkhe chwng tabuk chini pandao chwng puila jora yapharwi mano. Tini ni chini Phaidi hwnkhe chwng tini chini o panda sokphaijak, chini o pandani inaugurator tei chief guest, chini borom gwnang Upar Bedini bwkhaktwi je manwi bwkhwtwng phunukmani tei bataimungni panda ni rwgwi tini je chini Sita City Community Hall rogo je panda o, panda o chini narwai rok sokphaijak. Panda, tini Sita City Community Hall nogo, o panda chwng tabukno chengwi rinai. Tabukno chini inaugurator chief guest, chini borom gwnang minister sir sokphaikha. Ang koinai jotono hall bising hamang bagwi. Minister, tini chini o pandani inaugurator tei chief guest no rimai tei risa, rimai tei chini khum rwi borom yachaknani bagwi. Jotono no koinai palkhe yaphar bagwi, chini narwai rokno borom yachaknani logi logi no. Phaidi hwnkhe chwng tabuk haino hai chini pandani chini chief guest inaugurator chini borom gwnang minister sir Animesh Debbarma no bo chwng haino hai rimai tei khum yapharwi bono lamchaknai tini o pandao. Jotono no palkhe yaphar member chini borom gwnang sir Ananto Debbarma bono bo haino hai rimai tei khum yapharwi borom yachaknani bagwi ang koinai chini borom yachaknai. To jotono no palkhe chini bo narwai rokno borom rimani logi logi jotono palkhe yaphar koimung tongnai. Phaidi khe tini chini o pandao phai manjak phaijak chini rimai tei khum yapharwi borom yachaknani bagwi. Tei phai manjak phai tongo chini Khowai Zonal Development Committee ni Vice Chairman chini borom gwnang Sir Kokesh, bono bo chwng rimai tei khum yapharnai chwng joto palkhe yaphar lamchaknani bagwi. Tei chini oro phai manjak phai tongo chini, TTAADC ni bising khlaijak chini Khowai district ni Tulasibor chini solution bai luajwi chini mwkhwtwng tai pholmung je chwng thaithung abo competition tei abo chwng tini nainani omo hai kaisa program khlai tongso. O program phaimani khainai jotono no ang kha bai lamsogo, ADC ni wngwi tai ang ani sakni wngwi. Tini chini o pandao chwngno o pandano charwna bagwi chini bisingo, chini bising tongphaikha, chini honorable borom gwnang chairman bo tini o pandani yaphang. Hwnkhe chini teibo narwai tongmani bisingo tongo chini Rajya Sarkarni Forest Department ni borom gwnang Minister Sir Animesh Debbarma sir. Ang belai kheno kha bai lamsogo sir, bini aswk samung bo bisingo no chini buka bini no hamjagwi chajagwi bo chini bisingo phainai samung bo chini kha thansa no. Tai chini bisingo phaimani phaikha aswk samung paiya bisingo no chini Ananto Debbarma sir, borom gwnang EM Science Technology, chini samung belai khe hambai maro chwngno jora mori sir, chini bubar ni samungno nang belai kheno hamjago, tai chajago, tai alak nang bono chajago, chini bisingo phaimani phaikha. Borom belai khe ang ri mano belai khe hambai maro sir. Tai tongo chini borom gwnang Bishu Debbarma, Honorable Chairman, Khowai Zone ni, nono bo chwng hambai maro sir. Shri Khogesh Debbarma, Honorable Vice Chairman, Khowai Zone ni, nono bo sir chwng belai khe hambai maro. Nini kwbangma samung tongo bisingo no chwng hambai maro, chini pandano charwna bagwi chwng tongphai sir. tei Pradip Debbarma, borom gwnang BAC chairman, Tulasi Bahati block, tai chini Sobiran Chakma, DDA Khowai, Sabana Debbarma, DDS, norok hambai ma rwo. Chini o pandano chana bagwi oro achuk rwmani. Tai joto oro amchaini phai manjaknai, joto chini takhuk bukhuk, bubar khainai takhuk bukhuk, tai chini media bondhu, joto borok tini manjaknai. Tai jonoprotinidhi jara hodani bagwi kam khlaimani ba somajni kam khlaimani norok jara phai oro tongmani bagwi. Norok bai khe ang ani khani hamjakmung tei hambai ma rwo. Chini ADC ni bising klaijak soita agri subdivision tai duita forty subdivision. Agriculture hwnkhe Tulasigarh, Mandai, Samunu, tai Gandatwisa, Kanchanpur, tai Rupaisuri. O soita khe agri subdivision, tai Monu bai Kanchanpur, tai duita forty subdivision. Chini yago atta subdivision tongo. Chini ADC ni hoite aswk to kuno aswk rang kwrwi, rang ri kwrwi. Hai phano chwng kwbangma jinis khlaina bagwi chesta khai tongo. Norok bo sai mano. Norok sai mano, sai mankhe tongthoknai je chini Tulasigarh, this is the only, obono kaisa subdivision. Jekhan theke Delhi o kuno ekjon executive borok rok, jara mane kotor kotor borok rok, jokhon borok anaros chana hinwi muchung thangkhai, Tulasigarh ni anaros sara borok no kebo rwi manai de. Abo chini kaisa chini proud na chwng kha tongthokna kok. Tulasigarh SNO only the one sara Tripura o je Delhi no hoite jokhonoi kuno ekta mal, mane manwi chana muchung borok phal phal mane especially anaros. Oroni kishor rok aswk successful wi borok staggering porjonto mane off time o borok je anaros khai je production khai tongo. Obo kaisa chini belai kheno mane chwng proud feel khainai kok. O elakani borok hoito aswk feel khaiya. Chwng jara sara Tripura ni jara borok baki tongnai rok chwng sai mano je Tulasigarh belai kheno progressive kaisa subdivision. Oroni kishor rok belai kheno kam kaham.